יום ראשון פרשת ויצא, ג' כסלו תשפ"ב, די שיעור ווערט געלערנט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, מ'איז ממשיך די שיעורים פון אמונה און בטחון, שיעור קכ"א. די פריערדיגע שיעור האט מען דערמאנט דעם ספר הישר רבינו תם, וואס זאגט אז א מענטש דארף זיך מרגיל זיין זיין מח צו פארשטיין אז אין די וועלט זענען דא אסאך זאכן וואס גייט נישט אזוי ווי א מענטש וויל, און אומגליקן, מיט שווערקייטן, מיט צרות, און א מענטש דארף זיך צוגרייטן פארדעם צו פארשטיין אז אזוי גייט פאסירן, און דאס העלפט זייער שטארק א מענטש זאל קענען מקבל זיין באהבה ווען ס'פאסירט זאכן, עד כדי כך אז רבינו תם זאגט, אין די ספר הישר שטייט, אז א מענטש דארף אזוי ווי טראכטן אז היינט גייט פאסירן אזוי און אזוי, און ווען מ'זעט אז ס'איז געשען צו יענעם, ליידער געשען א אומגליק, וואס א זאך דאס איז, זאל ער טראכטן ס'האט געקענט געשען צו מיר, און אין היינטיגע טאג גייט געשען דעם און דעם זאך, און אזוי אז ס'איז נישט געקומען, ברוך השם עס איז נישט געווען, אבער אויב ס'האט יא פאסירט האט ער זיך צוגעגרייט פאר דעם, אזוי וועט א מענטש קענען מקבל זיין פראבלעמען וואס ס'פאסירט צו אים באהבה, ווייל ער האט פארשטאנען לכתחילה אזוי איז די סדר העולם אזוי גייט זאכן. מ'האט גערעדט בהרחבה די פריערדיגע שיעור, און אסאך האבן געפרעגט, אסאך האבן מעיר געווען און געפרעגט, וויאזוי שטימט דאס מיט די מהלך וואס מיר ווייסן פון צדיקים, טראכט גוט וועט זיין גוט. א מענטש דארף טראכטן אז דער אייבערשטער וועט העלפן און ס'וועט זיין ברוך השם בסדר, מ'וועט זיין געזונט און שטארק, מ'וועט האבן פרנסה בהרחבה. און נישט נאר מ'דארף עס טראכטן ווייל מ'דארף זיין פרייליך, און נישט נאר מ'דארף עס טראכטן ווייל מ'דארף האבן בטחון און מ'גלייבט דער אייבערשטער גייט טון אזוי, נאר ס'האט א כח אז פארקערט די מחשבות לטוב זענען איז ממשיך אז ס'זאל קומען טוב, און דער יסוד דער מימרא פון טראכט גוט וועט זיין גוט, וואס דער ריי"צ האט עס איבערגעזאגט פון דער רש"ב, אבער ס'איז יסודו אין אסאך ספרי חסידות, דעם מורא'דיגע יסוד אז אמונה איז המשכה, די באוואוסטע אוהב ישראל דער אפטער רב אין פרשת נח, נח איז געווען א מאמין ואינו מאמין, ווי פאסט דאס פאר נח אז ער האט נישט געגלייבט אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז עס גייט קומען א מבול, נאר דער פשט איז, ער האט נישט געוואלט ממשיך זיין דעם מבול, ווייל ער האט געוואלט ראטעווען, אפשר וועלן נאך אידן תשובה טון, האט ער געוואוסט אז אויב ער גלייבט באמונה שלימה אז עס וועט זיין דער מבול, וועט דאס אליין ממשיך זיין דער מבול זאל אנגיין קומען. אפטער רב אין אוהב ישראל האט ער נישט געוואלט מאמין זיין, ווייל אמונה איז המשכה, ברענגט ער דארטן אז דו גלייבסט דאס מאכט אז עס זאל געשען. דער רבי אלימלך אין נועם אלימלך די באוואוסטע שטיקל זכר רב טובך יביעו, אז א מענטש געדענקט און דערמאנט, זכר מיינט ווען ער דערמאנט זיך, ס'ברענגט אראפ אז דער אייבערשטער איז טוב, יביעו איז א לשון פון נובע, ס'ווערט אזוי ווי א מעיין הנובע, דאס מאכט אז די טוב זאל קומען, ס'ממשיך די טוב, רעד גוט, טראכט גוט, דאס איז ממשיך די הטבה פון די אייבערשטער אויף די וועלט. גרויסע יסוד, מען ווייסט דעם יסוד און מען דארף טון אין דעם. דאס לכאורה זעט זיך אויס אז ס'איז נישט די מהלך וואס מען האט געזען אינעם ספר הישר, ווייל דער ספר הישר זאגט, טראכט פון די אלע אומגליקן וואס ס'קען פאסירן אויף די וועלט, און זיי זיך מדמיין אז די זאכן פאסירט און ס'גייט פאסירן, און זיי מצפה, עד כדי כך שטייט דארט, און זיי מצפה אז היינט, היינט גייט זיין דעם טאג וואס די אומגליקן קענען פאסירן. און נישט נאר די שאלה איז אז כאילו ס'איז א אנדערע דרך אז צו מ'זאל אזוי טראכטן צו נישט, נאר אויב מ'לערנט די חסידישע ספרים קען עס אויסקומען אז מיט דער טראכטן קען גאר חס ושלום ברענגען אז עס זאל פאסירן. וואס מיר ווייסן אז ס'איז דא אזא מין זאך, וויפיל מיר ווייסן פון די צדיקים, ס'איז דא אזא מין חשבון, ס'איז אזוי ווי פון די סוגיא פון אל תפתח פה, מ'רעדט נישט ארויס פון מויל וואס ס'קען חס ושלום שאטן, די זעלבע זאך א מענטש וואס איז טראכט פון נישט גוטע זאכן, און טראכט א גאנצע צייט פון נישט גוטע זאכן ס'קען פאסירן און ס'גייט פאסירן, קען עס נמשך ווערן אז ס'זאל חס ושלום שאטן פאר די מענטש. וויאזוי ארבעט די זאך? עס איז זייער זייער וויכטיג, עס איז נוגע ממש, ווער געפינט זיך נישט אין א מצב וואס ער ווארט אויף עפעס א ישועה, אפילו קליינע זאכן, אבער ס'איז דא זאכן מען דארף וויסן וויאזוי גייט דער ענין. איז אזוי, דאס איז זייער זייער א וויכטיגע סוגיא צו דורכלערנען, און ספעציעל ווייל ס'איז דא אסאך וואס זענען זיך טועה אין דעם, און ווען מען לערנט נישט גענוג אינעווייניג איז זייער אסאך זאגט מען איבער פון דעם און פון יענעם, מען הערט האלבע ווערטער, און עס איז א זאך וואס אויב מען איז זיך טועה אין דעם איז מען זיך טועה אין יסודי היהדות. ס'איז נישט נאר אז מען איז זיך טועה צו די סגולה פון טראכט גוט וועט זיין גוט וועט ארבעטן צו וועט נישט ארבעטן. נאר מען זאגט, און ס'איז נישט נאר אז חס ושלום אויב מען טראכט נישט גוטע זאכן אפשר וועט עס שאטן, נאר ס'איז אסאך אסאך ערגער. די טראגעדיע פון זיך טועה זיין אין די סוגיא איז אז א מענטש קען האבן טעותים אין די יסודות פון אידישקייט, אין די יסודות פון אמונה. מיר דארפן דאס גוט לערנען בסייעתא דשמיא. איז לאמיר גיין ערשט צו די רבינו תם, צו די ספר הישר, עס בעסער אפלערנען, שוין געלערנט יענע וואך אבער בעסער מיט א אופן וואס מ'זאל קענען זען די צוויי זאכן, אז ס'האט נישט קיין שייכות דעם סוגיא פון טראכטן גוט מיט די סוגיא פון די ספר הישר, און ווי ביידע זאכן דארף מען האבן, מוז מען האבן, און ס'איז זיך גאר משלים איינע די צווייטע. די ספר הישר זאגט אונז א זאך וואס איז אזוי מין וויכטיג פאר איינער וואס געפינט זיך אויף די וועלט. א מענטש וואס קומט אריין צו א וועלט איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן וואס א מענטש דארף וויסן איז וויאזוי די כללים ארבעט אין די וועלט. וויאזוי ארבעט די וועלט? וויאזוי גייט עס? א מענטש קומט אריין אין א פלאץ און ער ווייסט נישט וויאזוי ס'ארבעט, וועט טון טעותים, וועט זיכער האבן עגמת נפש, און ער וועט זיך נישט טרעפן די פלאץ און זיכער נישט קענען טון וואס ער דארף צו טון דא, ווייל ער ווייסט נישט די כללים, ער דארף פשוט וויסן וויאזוי ס'ארבעט די וועלט. איז דער רבינו תם בעצם דערמאנט בתוך דבריו אפאר זאכן וואס זענען נכלל אין זיינע ווערטער וויאזוי די וועלט ארבעט. א', אז מען דרייט זיך אויף די וועלט ווערט מען צוגעוואוינט צו א שגרה, אדער מען זאגט אויף ענגליש רוטין. זאכן פארן, זאכן גייען, דער אייבערשטער האט אריינגעשטעלט אין די וועלט, ס'איז א סדר פון די זון מיט די לבנה, יעדע אינדערפרי, המחדש בטובו בכל יום טוב ממעשה בראשית, מען געוואוינט זיך צו, ברוך השם, א מענטש האט נישט דעם פחד יעדן טאג, כ'ווייס נישט, די זון איז יא געקומען, נישט געקומען, אזוי ווי ס'איז דא אמאל מיט מענטשן וואס זיי זענען זייער נישט עקבי, זייער נישט בהתמדה, איך ווייס נישט, מיין חברותא יא געקומען, נישט געקומען, יעדן צווייטן טאג דארף איך, איז ווער רעדט נאך אז מ'רעדט א חברותא פארן דאווענען, דאך אפגערעדט דער זאך, אז ס'מאכט זיך לפעמים אזא מין זאך, יעדן טאג איז א נייע ספק. אייבערשטער האט אויסגעשטעלט א וועלט וואס ס'קוקט אויס פאר דער וואס איז זיך נישט מתבונן, מ'דארף אסאך מתבונן זיין צו כאפן אז נישט, ווייל בעצם די זאך פארט, ס'פארט! זון קומט אלע טאג, דארפסט נישט בודק זיין, דארפסט נישט חושש זיין, די זעלבע זאך מיט די נאכט, די זעלבע זאך גראז וואקסט, ס'פארט! א מענטש גייט אין גאס פון וואו ער וואוינט ביז די שול וואו ער דאווענט, די קלייטן, די, מען פארקויפט עסן, מען קויפט די אלע אנדערע זאכן, זיבן אזייגער אינדערפרי, ס'איז דא די ברויט ווארט דארטן פאר, ער זעט די זעלבע בילדער, די זעלבע זאך, ס'פארט, ס'איז דא א סדר היום, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, און ס'פארט. זאגט, זאגן אונז די ראשונים, זאגט רבינו תם, זאגט דער ספר הישר, דער זאך איז א איינרעדעניש, ווייל דאס רעדט איין פאר א מענטשן אז ער קען פלאנען זיין לעבן לפי דער זאך, ער קען איינשרייבן ביי אים אין לוח אז ער גייט פארן ארץ ישראל סוף חודש שבט דאנערשטאג, און ער גייט זיין שבת דארטן און דארטן, זונטאג האט ער א חתונה, און ער גייט אריינגיין מאנטאג אינדערפרי צו זען דעם גדול. ער פלאנט זיך אויס א גאנצע סדר וואס ער גייט זיין, וואס ער גייט טון. זאגט רבינו תם דארפסט פארשטיין אזוי, די מציאות האט דער אייבערשטער באשאפן די בריאה אז ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי, מאך נישט קיין חשבונות, און אויב יא, אפילו ס'איז א גוטע זאך אז א מענטש זאל האבן א סדר אין זיין מח, יעדע זאך איז אויב דער אייבערשטער וועט פירן אזוי ווי מ'האט געהערט ערליכע אידן אין וועלט, דער אייבערשטער וועט העלפן, וועט זיין געזונט און שטארק, האפט מען, האט מען געהאט א געטראכט פון טון אזוי און אזוי, אלעמאל ווייסט דער איד, דער וואס לעבט מיטן אייבערשטן, זייער קלאר ס'קען זיין ס'גייט נשתנה ווערן, דער גאנצער פלאן גייט נשתנה ווערן. יעצט אוודאי איז די אלף בית פון דעם אפילו חכמת חיים'דיג, חכמת חיים, א מענטש איז שוין אויף די וועלט א שטיקל צייט, ווייסט זאכן זאכן זענען נישט אלעמאל אזוי ווי ס'קוקט אויס, א מענטש האט א גרעסערע משפחה ווייסט, יעדע זאך, אזויפיל זאכן מאכן זיך, אביסל חכמת חיים, מען רעדט מיט אזא שטיקל ענווה, אלעמאל מען רעדט מיט א שטיקל ענווה, ער האפט, דער אייבערשטער זאל העלפן אלעס זאל גיין כשורה, וואלט געווען א פלאן אזוי און אזוי, און ער ווייסט אלעמאל אז זאכן וואלט שוין געהאט הונדערט מאל. אין חכמת חיים מען הערט אמאל מענטשן רעדן, די גרויסע חילוק פון א מענטש וואס האט נאכנישט עוסק געווען אין א זאך ביז א מענטש וואס האט אביסל ניסיון אין דעם, לאמיר זאגן מיר נעמען די נושא פון בויען, מען האט געקויפט א קרקע, מען דארף נאך ארויסנעמען א אישור א פערמיט צו קענען בויען דארטן, אבער ס'דארף ביז אפאר וואכן דארף מען באקומען דעם צעטל אז מען קען דא בויען און מען גייט בויען, איינער וואס ווייסט שוין דער סוגיא דער ענין קוקט אים אן מיט אזוי צוויי אויגן. אה, איז דיין חשבון געווען ביז אפאר וואכן גייסטו אנהייבן בויען. וואס איז דיין חשבון? פארוואס האלסטו גייסטו האבן א היתר בניה צו בויען דארטן ביז אפאר וואכן? נע, ווייל מ'האט מיר געזאגט אז מ'דארף עס נאר דארטן, כ'ווייס וואו דארט. אה, אקעי. זיסן חלום. עסט מיר רופן צוויי יאר אז עס שוין באקומען איז אויכעט א נס. אזוי גייט דער תחום. אזוי גייט עס. ס'גייט און מ'מיינט און מ'האט עגמת נפש און ס'געהייסן ס'האט זיך געשלעפט און ס'גייט זיין נאך א אסיפה און יענער דארף חתמ'נען. אזוי גייט עס. זעלבע זאך ווען מ'בויט איבער א דירה און און מ'גייט דארטן איבערמאכן די דירה מיט די צימערן מיט די אלע זאכן, און מ'האט געהאט א, יענער האט געזאגט אז ביז זעקס וואכן גייט עס זיין גרייט, אביסל חכמת חיים, אביסל, ס'גייט נישט אזוי, ס'גייט נישט אזוי, בארואיג זיך, און מאך מיר נישט אזא פאר אויגן, וואס הייסט אבער איך גיי דאך חתונה מאכן, ס'מוז זיין גרייט ביז זעקס וואכן, איך גיי ארויס פון מיין אלטע דירה. גרויסע פראבלעם, ס'איז א גרויסע פראבלעם, דו גייסט ארויס פון די אלטע דירה, אבער איינער וואס האט עוסק געווען אין דעם, האט אביסעלע חכמת חיים, ווייסט, אזוי איז עס, דאס איז דאס איז די מציאות, אזוי ווי ס'איז אין דעם, זאגט אונז ספר הישר, איך וויל זאלסט פארשטיין וואס א מין וועלט דער אייבערשטער האט באשאפן, ווען דער אייבערשטער וויל, מאכט דער אייבערשטער א וועלט וואס די שגרה זאכן גייען אזוי, גייט און ס'פארט און ס'שטעלט זיך קיינמאל נישט אפ און קיינמאל איז נישט דא קיין מקרים. ווען דער אייבערשטער וויל, אבער דער אייבערשטער האט בדווקא נישט געוואלט מאכן אזא סארט וועלט, האט דער אייבערשטער האט אונז געוואלט ראטעווען, ווייל אויב די תכלית הבריאה וואלט געווען אז זאכן זאלן קלאפן, וואלט מען געמאכט אז אלעמאל, נישטא קיין קאוויד, נישטא קיין פרשות, מיט מיט אלץ איז איבערגעקערט און מען קען נישט פארן און מען קען נישט גיין און ביזנעסער מיט אלעס, אלץ פארט, אבער אויב דער אייבערשטער וויל אז מענטשן זאלן שטייגן, פאר דעם האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, סדר הבריאה, און דער סדר הבריאה פאדערט זיך אז מענטשן זאלן. נישט בוטח זיין אין די בריאה, יעדע מאל זיי גייען אזוי ווי א מענטש גייט אויף אויף אייז וואס ער ווייסט אז ס'קען זיך קראכן אונטער אים, איז ער גייט נישט אין א מקום סכנה, ער פארשטייט אז ס'איז גוט, אבער יעדע מאל ער לייגט אוועק די די פוס מאכט ער זיכער אז דא שטייט מען, ער ווייסט דאס איז די מציאות הדברים, ווען מען רעדט מיט אים ער גיבט זיך אכטונג וואס ער זאגט וואס ער טוט ווייל ער ווייסט אז מען קען זיך נישט פארלאזן אויף קיינעם, ס'איז נישט דא, זאגט אונז דער ספר הישר זאגט ממש די ווערטער, זאגט ער. זאלסט מיט, דו לעבסט אין די וועלט, די וועלט, אפילו עס איז דא טעג וואס עס גייט זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך, אבער ערגעץ וואו, א גאנצע צייט, אמאל איז דאס אין די מדינה, אמאל איז דאס אין די גאנצע וועלט, אמאל איז גרויסע זאכן, אמאל איז קליינע זאכן, אבער אזוי ארבעט בדווקא די וועלט אינמיטן א טאג, עס האט זיך אפגעשטעלט. אזוי, עס איז שוין נישט דא. עס איז פלא'דיג אין חובת הלבבות זאגט די לשונות אליין פריער אין חובת הלבבות, מען זעט מענטשן זיי זיצן אויף געלט, אסאך אסאך געלט, איך וויל נישט אריינלייגן צו שטארק די אפעטיט, אבער עס איז, זיי זיצן, זיי האבן א ביזנעס, זיי האבן אלעס און ס'קלאפט, און ס'קען דורכלויפן די מחשבה, ס'פארט שוין, ס'פארט, יא, און יעדע גביר, ס'איז מורא'דיג צו זען. אינמיטן א טאג משום מה דער זאך וואס ער האנדעלט אין דעם, בום! ס'איז געקומען פון אונטער די ערד עפעס א זאך, ער איז ליידיג, ער האט נישט יעצט צו פארקויפן, ער דארף גיין נעמען פון זיינע אלטע געלט וואס ער האט אוועקגעלייגט, אדער ער האט געהאט משקיע געווען, ס'הייבט זיך אן צרות, איך האב עס אויך געזאגט, געלט גיט דער אייבערשטער פאר לזמן, דאס מיינט נישט אז דער מענטש גייט נישט האבן זיינע צרכים, ס'מיינט אז זיין זיין בטחון וואס ער האט געהאט אין דעם וואקלט זיך שטארק. איינע פון די דוגמאות איז יעצט, איך האב גערעדט יעצט מיט א איד, ער פארקויפט מחשבים, פארקויפט קאמפיוטערס מיט די זאכן, טויזענטער, צענדליגער טויזענטער, ער פארקויפט נישט פאר פלאטישע מענטשן, ער פארקויפט אין די גאנצע וועלט, פשוט ס'פארט, ס'איז א זאך וואס ס'איז דא א צורך אויף דעם, און וויפיל ס'קוקט אויס אין די וועלט, מארגן גייט ווייטער זיין א צורך אין דעם. די וועלט שטייט אויף דעם, איז דא א גאנצע וועלט פון גוים פון מיליארדן מענטשן, און ער האט מענטשן וואס זיי קויפן ביי אים און ס'פארט און ס'פארט און ס'פארט, זיך געמאכט יעצט צוליב קאראנא האט זיך געמאכט יעצט ס'פעלט טשיפס, ווייס נישט ווי מ'זאגט עס, ס'פעלט די אז וואס די גאנצע מחשב ארבעט אויף דעם, און און ס'ארבעט נישט, ס'איז נישט דא צו באקומען, און ס'גייט נישט זיין צו באקומען, איך פרעג דעם איד ווי לאנג גייט עס נעמען? זאגט ער מיר דו ווילסט וויסן פון די פון די אמת פון די מומחים לכאורה אפאר יאר ביז מען גייט עס דעקן, איך האב דאס ס'איז נישט אזוי ס'איז נישט אזוי אזוי זאגט מיר די אינגערמאן אליין ס'גייט נישט אזוי אז פון איין מינוט צו די צווייטע גייט זיין גענוג נאר ס'האט זיך אפגעשטעלט אינמיטן איין שיינעם העלן טאג ער האט נישט וואס צו פארקויפן ער האט נישט וואס צו פארקויפן ס'איז נישט דא צו באקומען ס'איז נישט דא וואס צו פארקויפן ביי יעדע גביר אזוי. יעדע מענטש, מענטשן וואס האבן געהאט אלעס וואס האט צו טון מיט די סוגיא פון פארן פון איין מדינה צו די צווייטע, צו ס'איז האטעלן, צו ס'איז אלע די זאכן, פון איין מינוט אויף די צווייטע איז די גאנצע פרנסה איין חודש נישטא, נאך א חודש, נאך א חודש, א האלב יאר, א יאר, ס'איז פארמאכט, קיינער קען נישט טראכטן פון אזא מהלך המחשבה. אבער אזוי איז געווען, מ'האט יעצט מיטגעהאלטן, ס'איז נאר א קליינע סימן, מ'האט יעצט מיטגעהאלטן, אזוי איז יעדע יעדע מענטש חוץ איינער וואס איז פארווארפן, משלם על פניו לעבידה, אבער די נארמאלע מענטש גייט עס אזוי. ווייל דער אייבערשטער האט געבויט א בריאה כדי דו זאלסט זיך נישט האבן אין וואס צו בוטח זיין, זאלסט נישט האבן אין וואס צו בוטח זיין. איז יעדע מינוט ווייסטו, ס'קען זיין אז יא ס'קען זיין אז נישט. יעצט אוודאי מיינט עס נישט אז א מענטש זאל לעבן מפוזר ומפורד, אז די פשט איז ער מאכט נישט ער ווייסט נישט וואס גייסטו אריין איך ווייס נישט, ניין, ס'מיינט אז א מענטש קען זיך מכין זיין צו טון עפעס און ער קען האבן א פלאן, נאר ער ווייסט א גאנצע צייט, ער ווייסט עס בחוש, ער ווייסט עס אזוי ווי א פשוטע זאך, מען קען נישט וויסן, ער ווייסט דאס, איז דאס איז די ערשטע זאך וואס די וואס די רבינו תם זאגט, די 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 שגרה פון די וועלט, די יום מיט די לילה, מיט די שבת מיט דעם יום טוב, מיט די זאכן וואס זיי גייען, לעב נישט אין א שקר און א טעות אז ס'איז אזוי שטארק ווי דו מיינסט, ס'איז נישט אזוי שטארק ווי דו מיינסט, און זיי מיר נישט שפעטער אזוי סורפרייזד, אזוי מופתע, פששש ס'איז געשען וואס איז געשען. ס'איז נארמאל, ס'איז נארמאל אז זאכן זאלן געשען אויף אזא סארט אופן, אזוי אזוי איז די סדר הבריאה, לכתחילה פון ששת ימי בראשית איז אזוי געווען די סדר, כדי אז די מענטש זאל זיך נישט צו שטארק בוטח זיין. צווייטע זאך וואס ס'שטייט אין דעם ספר הישר אין דעם אפלערנען די מהלך פון די בריאה, א זייער א פשוטע זאך, דו מאכסט זיך דיינע פלענער וואס דו ווילסט טון אין לעבן בכלל, וואו דו ווילסט אנקומען, און בפרט די וואך, די קומענדיגע וואך, די חודש, די קומענדיגע חודש, האסט א פלאן אין געלט, א פלאן מיט די משפחה, האסט א פלאן אין שטייגן, אלע מיני זאכן וואס א מענטש, אזוי דארף טאקע זיין, אז א מענטש זאל טראכטן. אבער עס איז נישט מוכרח בכלל אז דו האסט מכוון געווען צו די אייבערשטער'ס פלאן. די אייבערשטער האט א פלאן פאר דיר, האט א פלאן פאר די אלע חברים, דאס האט נישט צו טון מיט די ערשטע סוגיא, דאס איז מיט, די אייבערשטער וויל דיר צוברענגען צו דיין תכלית, צו דיין הצלחה, צו דיין קרבת אלוקים, צו די נסיונות וואס דו דארפסט דורכגיין, אלעס זאל זאל קומען אויף די בריאה. איז ווייטער די זעלבע זאך, אז א מענטש זאל וויסן אז דו דארפסט דאך וויסן פון דעם, אוודאי קען זיין אז זאכן וועלן גיין אנדערש ווי געפלאנט פאר דיר, פשוט כפשוטו, ווייל דער אייבערשטער דארף דאך, העלפט דאך דיר א גאנצע צייט, ער וויל דאך נישט אז דו זאלסט בלאנדזשען, איז דער אייבערשטער וועט מאכן זאכן א גאנצע צייט, און מען רעדט נישט יעצט וועגן יסורים, מען רעדט נישט יעצט וועגן צרות, באלד וועט מען זען אז אוודאי ספר הישר רעדט אויך וועגן צרות, אוודאי, אבער לאמיר אין קאפ וויסן אפאר חלקים, מ'האט גערעדט די ערשטע זאך וועגן די סדר הבריאה, און נאכדעם איז דא נאך א זאך, יעדע פלאן וואס דו מאכסט, קען זיין האסט מכוון געווען, קען זיין האסט נישט מכוון געווען. וויפיל מאל איז דא וואס איינער האט באשטעלט ביי יענעם, ער גייט אים צאלן געלט ער זאל אים מאכן א פלאן, א פלאן אין ביזנעס, אדער א פלאן ווייל ער גייט מאכן א שבת שטעל מיר אויס אזוי און אזוי, ער דארף יעוץ אויף עפעס א ענין, שטעל מיר אויס יענער האט אים צוגעגרייט, ער האט געארבעט א וואך צייט אים צוגרייטן א פלאן, דער מענטש קוקט עס אן, דער וואס האט עס באשטעלט, און זאגט ניין ניין, איך איך, ס'איז נישט פאר מיר, אפשר איך וועל צאלן פאר די טירחה, ס'איז איך איך האב געוואלט עפעס אנדערש, איך דארף עפעס אנדערש, ס'איז נישט מיין סארט זאך. ס'איז מעשים בכל יום. דער אייבערשטער פירט די בריאה, און דער אייבערשטער האט א פלאן פאר יעדער איינער, פאר די גאנצע בריאה און פאר דיר, איז יעדע זאך פון א מענטש, ער לעבט בישוב הדעת, ער לעבט, ער איז זיך מכין, אז ער וויל טון אזוי און ער וויל טון אזוי. יעדע זאך, פארשטייט ער, איז צוגעלייגט מיט דעם אויב דער אייבערשטער איז מסכים, אויב איך האב באקומען די סטעמפל פון די אייבערשטער. אזוי גייט עס, יעדער מענטש וואס ארבעט אין א ביזנעס ווייסט וואס דאס מיינט, אז מען מעג אויסשטעלן א פלאן, מען דארף אויסשטעלן א פלאן, מען דארף די חתימה פון אונטן. דאס איז א איד לעבט, אפילו ווען ער דאווענט, יעצט איז נישט די סוגיא אבער ס'גייט אריין אין דעם, ווען ער דאווענט מעג ער, דארף ער בעטן ער זאל מצליח זיין אין דער ענין וואס ער טוט, און ער זאל פארדינען געלט, יא, א איד, ער בעט זאל מצליח זיין, ס'זאל אריינגיין די ברכה. אין אלע סוגיות, אין נחת און אין זאכן וואס ער וויל מען קענען מקיים זיין, א איד פירט אויס, מען האט גערעדט אסאך אין די גאר פריערדיגע שיעורים, פירט אויס יענעם תפילה, אזוי ווי די ספר העיקרים זאגט, והטוב בעיניך עשה, אז אבער וואס איז גוט אין דיינע אויגן זאלסטו טון, איך לייג צו אז איך ווייס אז איך פארשטיי נישט חשבונות שמים, איך ווייס, אבער היות יעצט האט מיר דער אייבערשטער געלייגט אין די עולם העשיה, דאס זעט אויס איז ריכטיג, דאווען איך אויף דעם, ווייל ס'איז זייער מסתבר און ס'איז זיכער א צד, מען דארף עס געדענקען ביי תפילה, ס'איז זייער מסתבר און ס'איז זיכער א שטארקע צד, אז דער אייבערשטער וויל מיר ברענגען די זאך, דער אייבערשטער וויל מיר געבן די זאך, אבער דער אייבערשטער למעשה ווארט אז איך זאל דאווענען, ווייל בשעת די דאווענען געדענק איך אז איך קען עס נאר נעמען פון אייבערשטן. און איך דארף אנקומען צו אייבערשטער, מיין גאנצע חיות איז אין די אייבערשטער, איז ס'באשערט אויף מיר דער זאך, ס'דארף קומען אויף מיר דער זאך, אבער ס'פאדערט זיך דער חלק פון תפילה כדי ס'זאל למעשה קומען. פארדעם ווען א איד האט א צרה, איז ער נעמט אן די צרה, ס'איז די בעסטע זאך יעצט די סעקונדע אז ס'איז געשען אזוי, דער אייבערשטער וויל אז איך זאל דאווענען צו אים, ווייל ס'קען זיין אז ס'איז באשערט אז עס זאל קומען, דער אייבערשטער ווארט אויף מיין תפילה, און דאס איז נישט קיין סתירה מיט מיין בטחון אז דאס איז די גוטע זאך פאר מיר, ס'איז נישט קיין סתירה בכלל, ווייל איך גלייב דאס איז די גרעסטע זאך פאר מיר, און איך גלייב אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז ער האט מיר אריינגעלייגט אין די מצב ווייל דער אייבערשטער איז מתאוה לתפילתי, לתפילתן של צדיקים, די תפילה פון יעדער איד ער זאל דאווענען, אזוי וועט עס קומען, איז יישר כח אייבערשטער פאר מאכן דעם שוועריקייט וואס האט מיר געשטופט אז איך זאל דארפן דאווענען, ווייל דער דאווענען איז גוט פאר מיר, און דער דאווענען וועט מיר העלפן, און דער אייבערשטער וויל אויך איך זאל דאווענען, דער אייבערשטער וויל עס מיר געבן, אבער דער דער מענטש פארשטייט אז די אנדערע צד איז, און ס'איז דא אזא צד, אז אפשר איז דאס נישט באשערט פאר מיר, און איך בין מקבל דער מצב ווייל אפשר דער אייבערשטער האט א צווייטע פלאן, דאס מיינט נישט אז איך זאל נישט דאווענען, דאס מיינט אז איך זאל דאווענען און געדענקען בשעת'ן דאווענען אז ביים סוף אויב איך האב באקומען די סטעמפל, אויב דער אייבערשטער איז מסכים, הטוב בעיניך עשה, איך בין דא א עבד, א עבד פאר'ן אייבערשטן, א עבד הייסט אז למעשה אויב וועט נישט אויב דער אייבערשטער וועט נישט וועלן, וויל איך נישט. איז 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 דאס איז אויך נוגע אין די סוגיא פון אנדערש ווי געפלאנט, אנדערש ווי דער מענטש האט האט דאס, און ער ווייסט אויף יעדע זאך הטוב בעיניך עשה. איז דאס די צווייטע זאך וואס רבינו תם לערנט אונז אויס אין ספר הישר. די מהלך פון די וועלט איז אז דו זאלסט פלאנען, דו זאלסט טראכטן אז דו ווילסט ענדיגן די מסכתא, און דו וואלסט געוואלט ענדיגן די מסכתא, אבער והטוב בעיניך עשה, איך ווייס דאך נישט וואס וועט זיין מארגן, אבער דאס מיינט נישט איך זאל עס נישט טון, דאס מיינט איך זאל זיך צוגרייטן נפשיות'דיג אז ס'קען זיין אזוי ווי מענטשן ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די סדר פון דף היומי מיט א גאנצע קול רעש גדול אין חודש שבט פון תש"פ, מסכת שבת האט זיך מסכת ברכות האט מען נאך געלערנט, געקומען מסכת שבת האט זיך איבערגעקערט די גאנצע וועלט, יא אשרי אשרי די אידן וואס האבן געקענט ממשיך זיין זייער קביעות עיתים יעדע איינציגסטע בלאט, אסאך אידן געווען אזוי אבער דו האסט נישט געוואוסט ווען דו האסט גענומען אז די וועלט גייט זיך איבערקערן האסט דאך נישט געוואוסט, די זעלבע זאך אין יעדע זאך אזוי, זאלסט לערנען אוודאי, זאלסט זיך אונטערנעמען זאכן צו יא, דאס איז די גמרא אין סנהדרין כ"ו, מחשבה מועלת לדברי תורה, זאגט די גמרא, און רש"י זאגט דארטן אין איין פשט אז א מענטש וואס ער טראכט אז ער גייט ענדיגן כך וכך דפים, איז עס העלפט דאס צו צושטערן זיין פלאן ער זאל נישט מצליח זיין צו לערנען רש"י אויפן פלאץ דארט, און די דערהער פון דעם אז די פשט איז אז אויב דו ביסט אזוי קלאר אז דו ביסט בוטח אז דו ווייסט דאס, די פשט איז האסט זיך בוטח געווען אין דיינע פלענער און מיט דיינע זאכן, איז פארקערט אז האסט אפגעלאזט די אייבערשטער, א מענטש זאל לערנען, זאל פרובירן ענדיגען, אין אלע זאכן איז אזוי, מען לעבט אזוי און ער געדענקט א גאנצע צייט ער איז אין די אייבערשטענס הענט, דאס איז די צווייטע זאך פון וויסן וויאזוי די וועלט ארבעט, די דריטע זאך אין וויסן וויאזוי דער וועלט ארבעט וואס שטייט אין רבינו תם איז א זאך וואס קען וויי טון, אבער דאס איז אז די נשמות זענען געקומען דא אויף א תכלית, און ווען די תכלית איז געענדיגט, צו די זמן איז געענדיגט, גייט די נשמה צוריק. ס'איז דא מיתה בעולם, דאס איז די מציאות אין די וועלט, און דו מוזט עס געדענקען, ווייל ביז האסט געהערט עפעס א נייעס? אין וועלכע וועלט ביסטו? די וועלט ארבעט אויף אזא סארט אופן. דו ביסט אוודאי איז דא א מין א מין הרגש וואס ס'קומט און מצד די תורה איז דא אבילות און ס'איז דא התבוננות און ס'איז דא מענטשליכע הרגשים, אבער א מענטש פארשטייט לכתחילה אז דאס איז די מציאות אין די וועלט. די משניות זענען פארנומען מיט דעם, א מענטש דארף אלעמאל געדענקען דער זאך. ס'איז דא דעם ישכיל היום המיתה, מיינט נישט אז מ'גייט דיר יעצט אנשרייען און אנשרעקן און דיר געבן צוויי פעטש, ס'איז נישט דאס מיינט ישכיל היום המיתה. ישכיל היום המיתה מיינט פראקטיש גערעדט. לאמיר רעדן פראקטיש, מ'דארף פארשטיין די מציאות הדברים. איז אוודאי מען בעט אויף אריכות ימים ושנים, און מען בעט אויף אלעס, א מענטש ווייסט אז בנוסף לזה וואס ס'איז דא אזא מין סדר הבריאה, על כל פנים זייט אדם הראשון, זייט אפאר שעה אריין אין די בריאה איז דאס די סדר אז ס'איז דא מיתה, איז פארשטייט ער אויך אז ס'קען אמאל זיין אז ס'איז געווען א נשמה וואס איז אנגעקומען צו די תכלית פארדעם, ס'איז געווען א סדר פון גלגולים, די נשמה דארף קומען אויף אביסל צייט, ס'גייט, ער ווייסט עס, מ'דארף דאס וויסן. יעצט, די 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 מציאות פון וויסן וויאזוי די וועלט ארבעט, איז זייער וויכטיג צו דערמאנען דער זאך, דאס זאגט רבינו תם אין ספר הישר, ס'איז נישט גענוג זאלסט עס וויסן איינמאל אין, האסט עס געטראכט פאר הונדרעט יאר צוריק, אדער ווען האסט געלערנט אמאל א גמרא האסטו געזען א מהרש"א וואס רעדט וועגן דעם, נאו, א מענטש. דארף לעבן מיט דעם, לעבן מיט דעם מיינט נישט אז ער זיצט אין בית הקברות, נישט דאס מיינט עס, לעבן מיט דעם מיינט נישט אז ער איז בעצבות, לעבן מיט דעם מיינט אז ער פארשטייט, ער פארשטייט אז דאס דאס איז דער מציאות פון דער זאך, ס'איז אזוי ווי דא, ס'איז אזוי ווי דא אמאל ווען מ'קען א מענטש זייער זייער גוט, מ'קען אים זייער גוט, און מ'דרייט זיך ארום אים, מ'ווייסט אז דער מענטש, ס'מאכט זיך אינמיטן וואס ער ווערט שטארק אין כעס, אבער אלע טאג, דאס איז א זאך, מ'ווייסט שוין, מ'לעבט שוין מיט דעם, מ'לעבט שוין, מ'ווייסט אז אזוי איז דאס, יעצט, א מענטש וואס ער ווייסט עס צו מצפה זיין מיינט נישט אז ער שרעקט זיך און ער טראכט די מינוט גייט עס געשען ער לעבט נישט, ניין, ער פארשטייט עס, ער לעבט שוין מיט דעם ידיעה אלס א דבר אלס א דבר פשוט, דער עולם הזה, זאגט די ספר הישר, דו מוזט לעבן מיט דעם ידיעה, נישט בתורות, אז זאלסט, הגם אז די ווערטער פון ספר הישר קען זיך הערן אויף אזא סארט אופן. ספר הישר מוז עס ארויסברענגען כדי מען זאל עס דערהערן. א מענטש מוז האבן א גאנצע צייט אין קאפ די סדרי הבריאה כדי ער זאל פועל זיין אין די אין די בריאה אויף א אופן וואס ער איז מצליח דא. די אלף בית פון הצלחה איז ער ווייסט וויאזוי די זאך ארבעט. די פערדע זאך וואס שטייט דערמאנט איז דער מושג וואס מען האט עס גערעדט אין דעם ערשטן שיעור דא פון די לעצטע פאר שיעורים פון קבלת יסורים באהבה, דער מושג פון אז ס'איז דא א סדר אין די בריאה אז דער אייבערשטער פירט די וועלט מיט חסד, המנהג עולמו בחסד, אבער דער אייבערשטער פירט אויך גבורות, ס'איז דא א הנהגה פון גבורות אויף די וועלט, די הנהגה פון גבורות איז א הנהגה וואס ברענגט אז ס'זאל זיין דינים אויף די וועלט אדער צמצום החסד, צמצום השפע, וואס דאס קען ברענגען אז ס'זאל פעלן פאר א מענטש פרנסה, דאס ברענגט אז ס'זאל זיין א חולי, ס'פעלט חיות, ס'קומט נישט אן די חיות צו דעם מענטש, צו דעם אבר, צו דעם דעם מציאות, און אין אלע זאכן וואס איז דא אויף די וועלט, וואס איז דא רעדט מען שוין טאקע וועגן יסורים, וועגן נישט נאר ווייל ס'איז אנדערש ווי געפלאנט, און נישט נאר ווייל ס'איז ווייל מ'האט גערעדט פריער ווייל דער אייבערשטער האט האט חשבונות, נאר דער אייבערשטער לכתחילה האט אויסגעשטעלט די וועלט אויף אזא סארט אופן, בראשית ברא אלוקים, שטייט אלעמאל די אלע אלוקים'ס, ס'איז א וועלט פון צמצומים, ס'איז אזא מין וועלט, און מ'האט שוין גערעדט אין דעם ערשטן שיעור פון די לעצטע פאר שיעורים דא פון קבלת יסורים באהבה, אז די שורש פון דעם איז א טוב, ס'איז א גוטע זאך, אפילו ס'ברענגט מיט זיך יסורים, אבער ס'איז בעצם א גוטע זאך, ווייל ס'העלפט די מענטש זיין אויף די וועלט א נכנע, און ווען די מענטש איז א נכנע, איז ער א כלי צו קבלת יותר טוב. דאס איז די מציאות הדברים. און וואס מער ס'קענען זיין גרעסערע יסורים, פארשטייט א מענטשן אז דאס איז אויב אזוי האט בכח אים צו מאכן א כלי, ס'איז אפילו מער טוב. ס'איז שורשו פון דער זאך איז בטוב, ס'קומט אויף די וועלט אין א צורה פון צער ויסורים, אויף אזא מין אופן פון צמצום, און ווען דער מענטש וועט עס נעמען און וועט עס מקבל זיין, וואס דער מקבל זיין פשט איז אז ער וועט געבן דער אייבערשטער טוט דאס און דער אייבערשטער ווייסט וואס ער טוט, און איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט צו דעם, און ס'טוט מיר יעצט וויי, אבער איך ווייס און איך גלייב אז ס'איז בשורשו טוב, און דער אייבערשטער מאכט אזוי פאר די בריאה בכלל, און דער אייבערשטער יעצט פירט זיך מיט מיר בפרט מיט די סארט הנהגה, איז די שורש פון דעם איז טוב, און איך דאנק דיר אייבערשטער, הגם אז ס'איז מיר שווער. ס'איז מיר ביטער אויף די מינוט, אבער איך ווייס אז ס'איז אבער גוט, און איך ווייס נישט אלע עניינים פון דעם גוטס, אבער דער חלק ווייס איך קלאר אז ס'מאכט מיר אז איך זע אז איך קען נישט אליין, און איך זע וויפיל איך דארף אנקומען צום אייבערשטן, און איך ווייס אז כ'האב געזינדיגט, איז דאס איז אויך איינע פון די עניינים אז ס'קומט זיך מיר, איז עס טוב ווייל ס'העלפט מיר, ס'נעמט אראפ א פלעק, און דער פלעק איז אזוי גוט עס אראפצונעמען, און אסאך חשבונות וואס ער פארשטייט. ער פארשטייט אז בשורש איז אזא זאך איז גוט פאר מיר אזוי אפילו יעצט טוט עס מיר וויי, ס'איז מיר מקרב. דאס זענען אביסל ארום גערעדט ווי די אין צוויי ווערטער ווי די ספר הישר האט מסביר פון ארום און ארום אז דו קומסט אויף די וועלט זאלסטו פארשטיין דאס די מציאות פון די וועלט. ווען איינער פארשטייט נישט ווי די מציאות פון די וועלט ארבעט וועט ער יעדן פאר. מ'קען זאגן יעדע פאר מינוט, צו יעדע פאר שעה, צו על כל פנים יעדע זמן, לעבן א געוואלדיגע חיי צער, נאר פון דעם אליין וואס ער פארשטייט נישט וויאזוי דער זאך ארבעט. מ'קען עס מדמה זיין אביסעלע, אמאל האב פלעג איך עס אזוי ווי נאכקוקן זען ווען מ'פארט אויף א פליגער, איז מ'רעדט אין די פשוט'ע חלקים פון די פליגער, עקאנעמי. תיירים, מען פארט פשוט, אזוי א מענטש וואס איז שוין וואס איז שוין אמאל געפארן, האט זיך געקויפט, ער האט נישט קיין גרויסע מושגים, ער האט נישט קיין גרויסע, ער האט נישט קיין געלט, ער קויפט, ער קויפט, וואס האט ער געקויפט, ער ווייסט נישט, ער האט אפילו נישט באשטעלט וועלכע, וואו ער זאל זיצן, צו ביי די פענסטער, צו וואו מען קען, וואו מען קען ארויסגיין צו אינמיטן, ער האט עס געקויפט אפשר די לעצטע מינוט, נישט משנה, ער האט עס געקויפט, ער איז אזוי געווען דאס, עס דארף אנקומען דארטן און דארטן, לאמיר רעדן אויף גוטע זאכן, ער פארט צו א צדיק, ער האט עס געקויפט און געגאנגען, ער האט הנאה אז ער האט פשוט געקענט ארויפגיין דא, ער האט נישט געטראכט פון די אלע זיך מסדר זיין. איז די סדר הדברים פון אזא סארט מענטש איז, אז ער קומט ארויף און ער זעט, פאר דער וואס איז אמאל געפלויגן פארשטייט גוט גוט וואס מען רעדט, ער קוקט זיך אום ער זעט דעם דעם נומער דארטן וואס עס שטייט דזשעי 22 צו צו דארטן 43, 59 בעסער בעסער געזאגט, 59 אינמיטן. אקעי, מ'וועט באלד זען וואס די מצב, ער גייט ארויף, ער זעט וואו איז דאס, טראכט אזוי וואו, און ער ווערט אזוי אלע קאלירן ווייס בלוי גרין, אה, איז איז לעבן דער, דאס איז מיין פלאץ, אה, אקעי, ס'נעמט אים אזוי אפאר דאס ביז ער ביז ער איז קולט אקעי, איך הער, איז דאס גייט יעצט זיין מיין, דאס גייט יעצט זיין די מצב דא, אבער ער האט פארשטאנען, ער האט פארשטאנען אז אזוי גייט עס. אויב ער פארשטייט צו דעם, פארשטאנען אז אזוי גייט עס, ער זעצט זיך אוועק, מאכט זיך אזוי באקוועם, אויב מען קען נוצן די ווארט באקוועם, ער מאכט אזוי, באשטעלט כשר עסן, מיט נישט באשטעלט כשר עסן, ער ווייסט נישט, ער האט עס באשטעלט די לעצטע מינוט, ער איז נישט זיכער, אפשר איז עס זיין אייביג האט ער באקומען, ער איז געגאנגען אבער על דעת זה ער האט פארשטאנען אז יעדע זאך וואס וועט זיך אויסארבעטן איז מורא'דיג, אויב דער מענטש, עס מאכט זיך אסאך מאל, אויב דער מענטש, לעבן אים איז דא א ליידיגע זיץ, קיינער זיצט נישט דארט, לעבן אים איז געווען ליידיג, עס האט זיך אזוי געמאכט, ווער רעדט נאך אז ער האט עפעס געהאט אזא מין נס אויף א גאנצע פרשה, מען האט אים געזאגט אז ער זאל ארויפגיין צו די בעסערע זיץ פלעצער דארט, ער זאל דארט זיצט דארטן, אבער איך רעד אפילו נישט, איך וויל נישט גיין צו אזא מין מצב, איך רעד ס'איז געווען לעבן אים ליידיג, לעבן אים ליידיג, מלא שמחה. עסט הערן די מענטשן זיי קלינגען גלייך ווען מען איז אנגעקומען תיכף ומיד נעמען זיי זיי קלינגען, וואס איז דיין ערשטע זאך די מענטשן זאגן? יא, ברוך השם, ס'איז ממש חסד השם, איך האב געזיצן ס'איז געווען ליידיג, איך האב זיך געקענט אפרוען, איך האב געקענט לערנען, ס'איז געווען הפלא ופלא, אזוי זאגט ער. יעצט דאס איז ווען א מענטש פארשטייט די מציאות וויאזוי די זאכן ארבעט. ס'איז דא צוויי מצבים וואס א מענטש קען מרגיש זיין דעם צער אויפן שטארקן פארנעם אין דעם זעלבן מצב ווען ער גייט ארויף. צוויי מצבים, איינס, אז א מענטש ווייסט נישט וויאזוי די ס'ארבעט, מ'האט אים געזאגט אז מ'זיצט, אז ס'האט אים געדארפט איינפאלן אז ס'איז אזא מין זיץ פלאץ וואס ס'דארף האבן א עפעס א משנה אז ס'איז מקבל טומאה ווייל מ'קען זיצן אויף דעם, עפעס אזוי טפח על טפח וואס דארף זיצן אזוי, ער האט קיינמאל נישט געווען דארט. ער האט זיך נישט פארגעשטעלט דאס איז נארמאל? איך גיי זיצן אזוי 12 שעה? משוגעים! ווער רעדט נאך ס'האט זיך אוועקגעזעצט לעבן אים עפעס איינער וואס ער איז א מלא בתורה ומצוות איך ווייס וואס דארט, עס איז חיי צער אויב ער ווייסט נישט וויאזוי די זאך ארבעט, וויאזוי גייט מען אטעמען, וויאזוי גייט מען דאס, מיט א מאסקע, מיט א מעשה, מיט א פרשה, ער ווייסט נישט וויאזוי ס'גייט, ער האט נישט געוואוסט אז מ'דארף גיין א מאסקע א גאנצע צייט, און ער וועט האבן מורא'דיגע חיי צער, געוואלדיגע חיי צער. ס'דא נאך א וועג, און דאס איז די מענטשן וואס זיי האבן, וואס זיי האבן געקענט שפארן הונדערט דאלער צו קענען קויפן דעם זיץ פלאץ דארטן ביי די, ביי די טיר, די עקזיט, צו איך ווייס וואו דארט, זיי האבן זיך, זיי האבן זיך צולייגט געלט אז זיי זאלן זיך זיצן אביסעלע מער באקוועם, אביסעלע מער באקוועם. יעצט ער האט זיך צולייגט געלט זיצן מער באקוועם, יעצט ער ווייסט נישט ווער גייט זיצן לעבן אים, אדער אפילו וואס היינט איז דא, ער איז ארויפגעגאנגען ער האט געצאלט דאפלט ער זאל זיצן אביסעלע מער באקוועם, צאלט דאפלט זיצן אביסל באקוועם, ער ווייסט נישט ווער גייט זיצן לעבן אים. און יעצט למעשה ס'איז נישט ב ס'קען זיין ס'וועט זיך אוועק זעצן לעבן אים איינער, עס וועט אים שטערן די גאנצע נסיעה, אדער עס וועט זיצן א קינד פון אונטן און וועט שטויסן אויפן בענקל, און און אדער אדער זיין א משפחה דארטן, א משפחה ארום, לאו דווקא לעבן אים, וואס זיי קומען מיט פיצלעך מיט זאכן און געוויינט און געשריי, כל מיני אזעלכע סארטן זאכן, אז דער מענטש האט מחליט געווען אז ער איז שולט אין די מצב, און ער גייט עס מאכן באקוועם, גייט ער לעבן חיי צער. ער גייט, על כל פנים ס'קען זייער זיין אז ער גייט האבן חיי צער. אדער ווייל ער ווייסט נישט ווי ס'ארבעט, אדער ווייל ער האט זיך איינגערעדט אז ער קען שולט זיין אין די מצב. דאס איז די צוויי זאכן. דאס איז בעצם ארומצונעמען די מסגרת פון דעם ספר הישר, אז אויב דו רעדסט זיך איין איינער. א טעות אין איינע פון די פיר זאכן וואס מ'האט גערעדט, דאס איז זיין פארנומען וכיוצא אז דיין פלאן גייט נישט אלעמאל האבן צוגעשריבן דארטן דעם אם ירצה השם נישט ווי מענטשן זאגן עס נאר זיי ווייסן מיט א שמחה אז דער אייבערשטער האט א אנדערע פלאן איז דאס בעסער ווי מיין פלאן אדער לגבי דער זאך ער ווייסט אז ס'איז דא א מין הנהגה וואס דער אייבערשטער וויל מכניע זיין א מענטשן ס'איז גוט פאר אים ער ווייסט נישט ס'גייט זיין היינט צו עס גייט זיין מארגן צו עס גיין נעכטן אבער ס'גייט זיין זאכן וואס דער אייבערשטער גייט מכניע זיין דעם מענטש. יא, גייט זיין אזעלכע סארט זאכן. אדער אז ער געדענקט נישט דעם ענין אז א מענטש לעבט נישט אויף אייביג. ס'איז נישט געמיינט, ספר הישר מיינט נישט אז א מענטש זאל זיך לייגן אין א פחד, ער זאל זיך לייגן אין א אין א מצב פון רע, זיך ניין, ס'מיינט אז א מענטש זאל געדענקען וואו דו לעבסט. די זאכן זענען, דער בעל שם טוב איז מסכים אז ס'איז דא אזא מין זאך אז אויף די וועלט מענטשן לעבן נישט אויף אייביג. ס'איז קלאר. שטייט בעל שם טוב איז מסכים צו דעם אז אזוי ארבעט די וועלט. ס'איז אמת, ס'איז אמת בעל שם טוב זאגט אז יזכור לו יום המיתה איז די לעצטע זאך, א מענטש דארף זיין בשמחה, אבער א מענטש לעבט מיט דעם, מיט דעם מציאות, נישט מיט דעם פחד מיט עצבות, מיט וויסן וויאזוי די זאך ארבעט, אזוי ארבעט עס, מען זאל נישט ווערן דערשראקן. ס'איז אזוי ווי א מענטש גייט דורך א כלב, א הונט, און די מאמע האט געזאגט פאר דעם קינד פארדעם אז ס'איז בילד, ס'איז גארנישט, גיי ווייטער. ס'מיינט אז די מאמע האט אריינגעלייגט א פחד, א עצבות, א זאך, ניין, מסביר געווען וויאזוי די זאך ארבעט, ס'איז צוגעבונדן דעם הונט, ס'קען גארנישט טון, אבער ס'גייט, ס'גייט שרייען. יעצט לאמיר אריבערגיין, כ'ווייס אז מ'האט אסאך מרחיב געווען, אבער ס'איז א מצוה צו מרחיב זיין, ס'איז, ווייל ס'איז א זאך וואס א מענטש, אזוי ווי די ספר הישר זאגט, דארף זיך, דארף לעבן מיט דעם, לעבן מיט דעם מציאות. יעצט איז דא די צווייטע זאך. די צווייטע זאך איז די קשיא וואס מענטשן האבן געפרעגט פון דעם טראכט גוט וועט זיין גוט, גייט אריבער א נושא צו די אנדערע האלב, דער אייבערשטער איז די מקור פון טוב, און א מענטש לעבט מיט דעם און פארשטייט א פשוטע זאך, אז מען איז זיך מדבק אין אייבערשטן וועט דיר זיין גוט, דו וועסט גיין ווייטער פון אייבערשטן וועסטו זיין ווייטער פון די מקור הטוב, נישטא נאך טוב נאר ביים אייבערשטן, נישט דא טוב מיט אלעס וואס ס'גייט אריין אין טוב, אלעס, גשמי רוחני, וואס מ'שפירט, וואס מ'ווייסט, וואס ס'גייט זיין אויף יענע וועלט, אלעס אלעס, ס'איז דא איין מקור, דער אייבערשטער, ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער איז עשה ועושה ויעשה לכל המעשים מיינט דאס, ס'קען מיר נישט קומען גוטס נאר פון דעם באשעפער, ס'קען נישט קומען פון א אנדערע פלאץ, איז מתדבק אין דעם אייבערשטער וועט אים זיין גוט. און ווי אזוי איז מען זיך מדבק אין די אייבישטער, אש אוכלה, ווי קען א מענטש זיך מדבק זיין אין די אייבישטער? זאגט די אייבישטער, זאגט די אייבישטער זאלסט זאלסט גיין מיט די תורה, זאלסט זיך מדבק זיין צו די תורה, א מענטש וואס גייט פאלגן די תורה איז א וועג ווי אזוי ער קומט צו צו קרבת אלוקים, אני קרבת אלוקים לי טוב, אז דו ביסט זיך מדבק צו די אייבישטער דאס הייסט עס מקיים זיין א מצוה, און עס טון אזוי עס וועט דיר זיין טוב. יעצט לאמיר פארשטיין און לאמיר חזר'ן. ס'איז נישטא קיין שום אופן אויף עולם הזה צו זוכה זיין צו טוב אמיתי, און ס'איז נישטא קיין שום וועג אין די וועלט, אפילו נישט קיין איינער נישט, צו אוועקלויפן פון יסורים, אויב דו וועסט טון אנדערע זאכן חוץ פון גיין צום אייבערשטן. חוץ פון גיין צום אייבערשטן. א מענטש, א מענטש קען זיך לייגן שלאפן, וועט ער נישט שפירן יעצט די יסורים אזוי שטארק. א מענטש קען מחליט זיין א גוי צו מסיח דעת זיין, וועט ער נישט יעצט שפירן די יסורים, אבער ער האט זיך נישט מקרב געווען לטוב, ער האט זיך נישט מתקדם געווען צו ערגעץ, ער האט זיך נאר, עס איז אים אזוי ביטער, און ער שפירט אז ער קען נישט זיין וואכעדיג און שכל'דיג אין די מצב, אז ער ווערט שיכור, אדער אנדערע אזעלכע סארטן זאכן, אז ער זאל פארמאכן דעם שכל, ער זאל שלאפן צו אנדערע זאכן וואס זיין שכל וועט נישט זיין, ווייל ער שפירט ער איז נישט בכח צו סובל זיין די יסורים. אבער ער האט זיך נישט מקרב געווען לטוב, ווייל ער ווייסט נישט ווי זיך מקרב זיין לטוב. א איד האט איין מהלך, און דאס איז ער דארף נישט גיין שלאפן, ער דארף נישט טרינקען וויין כדי צו ווערן שיכור, ער קען טון איין זאך, ער קען זיין אין מצב מיט די גאנצע שכל מיט די גאנצע דעת, מיר זאגן עס אין אדון עולם, עניתי ומנות לי מנת כוסי ביום אקרא, ומנות, איך לויף צום אייבערשטן, איך לויף צום אייבערשטן, צו זיין תורה, צו זיין מצוות, און ווען איך בין מקיים א מצוה, דאס הייסט איך בין געלאפן צו די אייבערשטער. אויב איך רעד זיך איין אז איך קען מאכן עפעס א סגולה, אויב די סגולה איז נישט קיין מצוה, אויב די סגולה איז נישט עפעס א שייכות צו אז דו ביסט יעצט מקיים א מצוה, איז נישטא קיין שום זאך אין די וועלט פון מהלכים מיט זאכן מיט מחשבות מיט כוחות, נישטא אזא זאך. א מענטש האט נאר איין זאך, גיין צום אייבערשטן. די גאנצע מושג. פון דאס וואס מען ווייסט אז אמונה איז המשכה, דו קענסט ממשיך זיין די טוב מיט דעם וואס דו האסט אמונה, טראכט גוט וועט זיין גוט, מוז מען ארייננעמען טיף אין די ביינער, און פארוואס דארף מען עס ארייננעמען טיף? ווייל ס'דא ווינטן וואס זיי בוזשעווען אינדרויסן, און היימישע אידן וואס זיי לערנען די ערגער ווי שטותים, אבער זיי לערנען עס און זיי גלייבן עס און זיי גייען מיט דעם און זיי מאכן חרוב זייער אידישקייט, אז מען קען טראכטן און טראכטן און די טראכטן אן דער אייבערשטער, נאר ווייל ס'דא אזא כח וועט דיר מאכן אז דו וועסט קענען ברענגען געלט מיט די אלע זאכן פאר דיר. טראכט גוט וועט זיין גוט, זכר לטובך יביאו, אמונה איז המשכה איז געבויט אויף א פשוטע זאך. איינער וואס איז זיך מתבונן אין די טוב פון די אייבערשטער איז עוסק יעצט אין א מצוה. נעם עס אריין אין קאפ, ס'איז דא א מצוה וואס די מצוה איז אז די אייבערשטער אז א מענטש זאל גלייבן און טאקע טראכטן אז נישט נאר די אייבערשטער פירט די וועלט, נאר דער אייבערשטער איז מיטיב א גאנצע צייט, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, דער אייבערשטער זאגט ס'איז א חלק פון די תורה, לערן עס, תהלים, תורה נביאים כתובים, לערן דיך זאך אז דער אייבערשטער איז א טוב ומיטיב, דו ביסט מקיים מיט דעם ווען דו טראכסט אז דער אייבערשטער איז מיטיב און דער אייבערשטער וועט מיטיב זיין, נישט אז דו טראכסט וואס איך וויל גייט אזוי זיין, ווייל ווען א מענטש טראכט וואס איך וויל און ער גייט טראכט זייער זייער שטארק אז ער איז זיכער אז אזוי גייט זיין, איז דאס נישט קיין שום מצוה, ס'איז נישט קיין מצוה, און אויב ס'איז נישט קיין מצוה איז דאס גארנישט, ס'איז גארנישט, נישט קיין שום כח ווען א מענטש טראכט אויף א זאך אז ער גייט ס'גייט אזוי זיין זיך מדמיין ער איז מצייר, ס'איז אייבערשטער, דו קענסט מיר זאגן וועלכע מצוה דאס איז? ס'איז נישטא אזא מצוה אז א מענטש זאל טראכטן און גלייבן אז ס'וועט זיין דאס וואס ער וויל. ס'איז דא א מצוה אז א מענטש זאל טראכטן און גלייבן אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז אזוי וועט זיין, וועט אזוי וועט אזוי זיין. א מצוה, און ס'איז דא אסאך מצוות, גם זו לטובה, ער איז מקיים עס צו גלייבן אז דאס איז אויך לטוב, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, וזכרת, א מענטש זאל געדענקען די טוב פון די אייבערשטער, וויפיל דער אייבערשטער האט מיטיב געווען מיט אים, דאס איז א מצוה, דאס איז א פסוק אין די תורה. א מענטש זאל געדענקען וויפיל דער אייבערשטער האט אים ליב איז א מצוה. און איך גלייב אז דער אייבערשטער וועט מיטיב זיין מיט מיר, וואס דער אייבערשטער פארשטייט איז גוט פאר מיר איז א מצוה, איך זאל טראכטן אז דער אייבערשטער וועט פירן לטוב, לטוב הנגלה, אוודאי דאס איז א מצוה, ס'איז א מצוה פון אהבת הקדוש ברוך הוא, ס'איז א פסוק, ס'איז א ברכה וואס מאכט פאר קריאת שמע, הבוחר בעמו ישראל באהבה, דער אייבערשטער האט ליב יעדער איד, און דער אייבערשטער וויל ס'זאל זיין גוט פאר מיר, דער אייבערשטער וועט מאכן די בעסטע פאר מיר, און דער אייבערשטער וועט מאכן אז אויב איך גיי מיט אים וועט מיר זיין גוט. ס'איז פשוט אזוי, דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען אשר בחר בנו מכל העמים, דאס איז די שש מצוות תמידיות אז א מענטש זאל טראכטען אזוי און לעבן מיט דעם, ס'הייסט לימוד התורה, ס'הייסט מצוות, ס'הייסט אמונה, ס'הייסט תשובה, און עס איז כולל אין זיך אויך אז ס'איז די מצוה פון גלייבן באמונה שלימה אז דער אייבערשטער איז א כל יכול, און דער אייבערשטער קען אלעס מאכן, און אפילו וואס איז מיר נישט איינגעפאלן קען דער אייבערשטער מאכן. און אפילו א זאך וואס קוקט אויס איז א נס קען דער אייבערשטער מאכן. יא, דער אייבערשטער קען עס מאכן, איך גלייב באמונה שלימה דער אייבערשטער קען איבערקערן די מצב לטוב. דאס איז א מצוה. אבער נעמען דער זאך און א האר אנדערש טראכטן אז דער אייבערשטער וועט זיכער מאכן דאס וואס איך וויל און דאס וואס איך רעד זיך איין איז גוט פאר מיר ווייל איך בין זיכער אז עס דארף זיין אזוי און איך קען נישט טראכטן אנדערש, איז נישט, די ערשטע זאך ס'איז נישט קיין מצוה. לאמיר עס אנקוקן פון די וועג. זאג מיר וועלכע מצוה איז דאס? ואהבת את ה' אלקיך, אנכי ה' אלקיך, וועלכע, וועלכע זאך איז די מצוה אז אז אויב ס'איז נישט קיין מצוה איז דאס גארנישט, גארנישט מיט גארנישט, רעדט זיך נישט איין רבותי, לאז זיך נישט נאכגיין מיט מיט אזעלכע ספרים מיט אזעלכע מעשות וואס זיי פאטשקענען מיט מראה מקומות, נישטא קיין אנדערע וועג עס צו זאגן, זיי פאטשקענען מיט מראה מקומות און זיי דרייען עס אויס באופן אז מענטשן זאלן זיך איינרעדן א פשוטע זאך. אז ס'איז דא זאכן וואס א מענטש קען טון אז ער גייט מאכן געלט אדער ער וועט זיך מאכן גוט, נישט מיטן אנטלויפן צום אייבערשטן, נישט מיט עבודת השם, נישט מיט ביטול, נאר מיט טאקטיקות אזעלכע, מיט מיט זאכן, מען גייט דיר מרגיל זיין וועגן וויאזוי צו טראכטן, און אזוי וועסטו ממשיך זיין דער טוב, און אזוי וועסטו עפענען די כלים. די אלע זאכן, די אלע זאכן, נעם איין נקודה אריין אין קאפ. ווי אזוי גייט עס ארבעטן? פארוואס גייט עס ארבעטן? פארוואס גייט עס ארבעטן? ס'גייט ארבעטן מיט תורה און מצוות? צו ס'איז אן תורה און מצוות? אויב ס'איז א מצוה דארפסטו וויסן וועלכע מצוה, אויב דו טרעפסט וועלכע מצוה דאס איז, איז דעמאלטס קענסטו טון יענע מצוה. טון יענע מצוה. טראכט גוט וועט זיין גוט, ס'איז א מורא'דיגע עבודה, מען דארף זיך דערמאנען פון די הטבה פון די אייבערשטער, מען מוז זיך דערמאנען פון די הטבה פון די אייבערשטער, מען דארף. מען דארף לעבן מיט די הטבה פון די אייבישטער. די מענטש, ס'איז דא א מאמר חזל וואס זיי נוצן, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, וואס מיינט בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו? נו זאג. הא? זאג. דאס מוז מען, אויב וויל איך מאכן געלט קען איך מאכן געלט. אז איך, השם ירחם. בדרך זיי נוצן, יא, ס'איז אסאך אנדערע זאכן וואס זיי נוצן. אז אז איך וועל מאכן געלט, וועל איך קענען מאכן געלט. ליידער ליידער, ליידער ליידער ווי מענטשן זענען אריין נתפס אין שקרים, די יצר הרע האט א כח, די יצר הרע, א מענטש וואס מען דארף אסאך דאווענען מען זאל נישט נתפס ווערן אין די אין די אלע זאכן, און ספעציעל ווען ס'קומט מיט אזעלכע היימישע לבושים פון פון ארום און ארום, און מען טייטשט א מאמר חזל בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו אויף אזא סארט אופן, אז איך וועל וועלן מאכן געלט. לאמיר אייך מסביר זיין איין פשוטע זאך, ס'איז היפך והיה אם שמוע, ס'איז היפך פרשת בחוקותי, ס'איז היפך פרשת כי תבוא, ס'איז היפך פרשת ראה, דאס איז נאר פאר מען גייט ווייטער. דער אייבערשטער האט געמאכט א תורה, דער אייבערשטער זאגט אזוי, עס איז דא ברכה, עס איז דא קללה, ובחרת בחיים. קומט א מענטש און ער זאגט אזוי, יא אבער עס איז דא נאך א וועג, דערצייל נישט, עס איז דא נאך א וועג, טראכט אז דו גייסט מאכן געלט, שפאר גייסטו מאכן געלט. דער אייבערשטער זאגט אזוי, אם שמוע תשמעו מצותי, גייסטו האבן געלט. וועסט נישט, ואבדתם מאד מעל הארץ הטובה. זאגט ער, נע, קום צו א קורס, איך וועל דיר מסביר זיין, טראכט טראכט זייער זייער שטארק אזוי גייסטו מאכן געלט. אזוי ווייטער גאנץ די תוכחה און די אלע ברכות אין פרשת בחוקותי, די גאנצע ברכות מיט קללות דא אין פרשת כי תבוא, ס'איז די גאנצע תורה איז געבויט, דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן, די טוב וועסטו באקומען און זיך מדבק זיין אין מיר, אזוי קען מען באקומען טוב, און א אנדערע וועג וועט מען נישט באקומען טוב, וועט ער נישט באקומען טוב, יעצט וואס וואס פאסירט אז די חברה וואס זיי אנדערע זענען זענען א שוגג מיט א אונס מיט דעם וואס זיי וואס זיי מיינען אזוי און זיי לערנען אויס אנדערע אזוי זיך טועה אזוי, נישט יעדער איינער איז א מזיד, יא ווייל זיי האבן אויך קונה געווען די לאקשן פון די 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 ווארט איז ווייל מען זעט מראה מקומות, מען ברענגט מען ברענגט מען ברענגט דער דא. איך ווייס פון די אלע מראה מקומות, יא, די אלע מראה מקומות, אבער וואו איז די אידישקייט, וואו איז די דביקות צו די אייבערשטער, זיי ברענגען מיר נישט קיין מראה מקומות פון פארווארפענע זאכן פון א האלבע שורה פון א זאך, וואו די, וואו איז די תורה, וואו ביסטו מסביר דא די תורה, מען דארף ענטפערן איין שאלה, א מענטש קען אנקומען צו טוב אן דער אייבערשטער, יא צו נישט? וואס ווי קומט אן א מענטש צו די אייבערשטער אן תורה און מצוות? ס'איז דא תרי"ג מצוות, ס'איז דא תרי"ג, יעצט ווי מ'האט פריער געזאגט, א מענטש וואס דערמאנט זיך אז דער אייבערשטער איז טוב און דער אייבערשטער וועט מיטיב זיין, איך בין זיכער דער אייבערשטער וועט מיטיב זיין מיט מיר, איך גלייב אין אים און איך ווייס אז ער גייט מיר נישט פארלאזן, דאס איז א מצוה דאורייתא, מ'האט פריער אויסגערעכנט זעקס זיבן מצוות דאורייתא פון טראכט גוט וועט זיין גוט, אוודאי דא אזא זאך, אבער גלייך און נישט קרום, די די אלע חברה ווייסן אז זיי האבן נישט באמת די תורה, איז ברענגען זיי מעשות. יעדער וואס האט געטון איז אזוי געשען, יא די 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 אלע די אלע זאכן. ס'איז א גמרא מסכת עבודה זרה, ס'קען נישט האבן זיך צו שרעקן פון דעם. די גמרא פרעגט ווי אזוי קען זיין מענטשן האבן געגלייבט אין עבודה זרה און זענען געהאלפן געווארן, און די גמרא פארענטפערט דאס, בפירוש'ע גמרא, נ"ה נ"ו דארטן איז דאס. די גמרא זאגט אז דער אייבערשטער מאכט אזוי בכדי אז ס'זאל זיין א מקום לטעות. דאס איז א'. איז לאמיר זאגן א חלק פון די מעשות איז געשען אזא סארט זאך, איז איז. איז וואס איז געשען? איז צוליב דעם איז וואס גלייבסטו? אין וואס גלייבסטו? וואס גייט דיר מאכן גוט? וואס גייט דיר העלפן אין דיין לעבן? ביי א מענטש, ווי כאפט מען די אלע מענטשן? די סוד פון זאל אנקומען צו האבן דער ישועה, ווי מאכט מען? מען זאגט פאר א מענטשן, דו מוטשעסט זיך? ליין דאס, קויף דאס, איך וועל דיר זאגן ווי אזוי זאלסט ווערן געהאלפן. מען זאגט, ווייל מען רעדט צו די מענטשן. דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, דו ווילסט זיך העלפן פון דיין מצוקה, דו ווילסט זיך העלפן, דו לויפסט צום אייבערשטן, צו דו לויפסט צו זאכן פון סגולות, צו בורות נשברים, וואס ער זאגט דיר אז עס שטייט אין חזל אז דאס זאל מען טון ווען א מענטש איז אין א עת צרה, דאס דאס זאך וואס זאלסט טון, איז איז ער דערציילט ער דיר מעשיות, ס'איז א גרויסע כח שכנוע, ס'איז גאר גרויסע. קען זיין היימישע חסידישע אינגעלייט, תלמידי חכמים, איך וויל נישט זאגן תלמידי חכמים, לא זאגן תלמידי חכמים, אבער מענטשן ווייסט דאך מיט די בארד און פאות, און זיי לערנען אידישקייט פון עפעס א בייבל, פון עפעס א פרשה מיט א מעשה, פון א גארנישט, וואס, ווען, וואו, וואו האבן אונזערע צדיקים געלערנט אזעלכע זאכן? פון וואו? מ'איז עפעס מענטשן וואס מ'דארף האבן איינער פון די זייט זאל אונז עפעס אויסלערנען אידישקייט מיט עפעס א בוק, מיט עפעס א נארישקייט? ס'איז דאך יסודות אין אידישקייט. ס'איז עפעס א שפיל אזא זאך אז א מענטש קאפ איז אויסגעדרייט אז ער קען ער קען מאכן ס'זאל פאסירן די גוטס פאר אים אויב ער וועט גענוג שטארק טראכטן אזוי. די נקודה איז אז דו זאגסט נישט די אייבערשטער איז מנוס לי נאר איך בין אין א זאך וועל איך ארויס מיט דעם סגולה מיט יענעם און אזוי וועל איך זיך העלפן. ס'איז פשוט אזוי פאר איינער וואס גייט ארויס פון זיינע נגיעות. אויב א מענטש איז אין זיינע נגיעות, און א חלק פון די נגיעות איז אויב א מענטש האט שוין געטון אסאך צייט אזוי און ער געלערנט אזוי און האט אויסגעלערנט אנדערע אזוי, האט ער נגיעות צו וועלן מקדם זיין דער סארט זאך, נו, זאל ער דאווענען צו די אייבערשטער אדער אנדערע זאלן דאווענען זאל ער ארויסגיין פון זיין טעות. נישטא קיין אנדערע עצה. על כל פנים, צוריק נאר צו משלים זיין וויאזוי די זאך ארבעט, קומט אויס אז די רבינו תם מיט ספר הישר מיט די טראכט גוט וועט זיין גוט זענען צוויי זאכן וואס זענען זיך משלים, ס'איז זיך משלים איינע די צווייטע. דער עולם הזה איז א פלאץ, פארלאז זיך נישט צו שטארק דארטן, כל מיני זאכן איז נישט כדאי, ס'איז נישט, דאס איז די מציאות אין עולם הזה, מ'דארף האבן אביסעלע אביסעלע חכמת חיים כדי צו וויסן אזוי גייט דאס, און דער ספר הישר איז בעצם געבויט אז אפילו חכמת חיים'דיג איז דאס די מציאות, ווער רעדט נאך מיט אמונה מיט בטחון איז די מציאות אז די עולם הזה איז אזוי, דארפסטו וויסן אז די עולם הזה איז אזוי, יעצט דארפסטו וויסן און וואס איז דאס דער מציאות פון א איד וואס לעבט אין דעם עולם הזה און איז בוטח בקדוש ברוך הוא, אדער בהרחבה, ווי קוקט אויס דעם לעבן פון א איד אויף עולם הזה, אין יענעם עולם הזה, אויב ער איז זיך מדבק אין די אייבערשטער, ער איז זיך מדבק אין די אייבערשטער, און מדבק אין די אייבערשטער הייסט אז ווען ער האט א פראבלעם לויפט ער צו תורה, לויפט ער צו מצוות, לויפט ער צו אמונה, לויפט ער צו שמחה של מצוה, לויפט ער צו גם זו לטובה, ער וועט לויפן דארטן. אה, דאס זענען אלס עצות וכלים וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין תורה תרי"ג עיטין וויאזוי מ'זאל לויפן צו דער אייבערשטער, הוא ניסי ומנוס לי. אה, ווי אזוי וועט אויסקוקן דער איד וואס ער וועט לויפן צום אייבערשטן בעת מצוקה? אבער גוט, אמונה איז המשכה, ס'וועט דיר זיין גוט, אמת'דיג גוט, ס'וועט דיר זיין ארום און ארום, וועסטו האבן א ברכה, און דו וועסט שפירן געשמאק, דו וועסט שפירן קרבת אלוקים, וועסט האבן דיינע צרכים פון אלעס וואס א איד דארף האבן, אבער דאס קען נאר זיין דאס גיין צום אייבערשטן. מענטשן ווילן זאגן אזוי, איך וויל זיין אין עולם הזה, איך וויל שטיין מיט צוויי פיס שטארק אין עולם הזה און מאכן מיינע געלט מיט אלעס, אבער ס'גייט מיר נישט, וויל איך שלעפן דער אייבערשטער דא, איך וויל מאכן אז אז איך קען אים שטופן דא, קום, שיק דא דעם שפע. וואס פאר מין, וועלכע דת, וועלכע גלייבונג איז דאס, אזא סארט זאך? דאס איז דאס איז א גרויסע טעות, זאגט ער, אויב אזוי האסט מיר האסט מיר אינגאנצן חרוב געמאכט מיין זאך, ווייל איך האב געהאלטן אז איך קען זיין אין עולם הזה, און איך קען טראכטן גוט און זיין גוט, איך וועל האבן א גוטע לעבן, עס וועט זיין מורא'דיג. אינמיטן זאגסטו מיר א ספר הישר, אינמיטן זאגסטו מיר איך זאל טראכטן עס וועט נישט זיין גוט, וועל איך דאך סתם אריינפאלן אין בור אריין און זיין צרות צרורות, עס קען נישט זיין, נע, די חסיד האט נישט געהאלטן דעם ספר הישר, נישטא אזא זאך, מען דארף נאר גיין אזוי, אוודאי דאס איז א גרויסע גרויסע סתירה, אוודאי, נאר אויב א מענטש פארשטייט וויאזוי זאכן וויאזוי זאכן ארבעטן איז עס זיך משלים, אדרבה, וויבאלד אז דער וועלט איז אזא וועלט וואס איז נישט דא אויף וואס זיך צו פארלאזן דארטן, נישט דיין תפקיד, און נישט דיין שטעלע, און נישט דיינע כשרונות, און נישט דיין ניסיון. ס'קען זיין אז צען יאר האט עס דיר געדינט, האסט מצליח געווען, א סעקונדע, דער אייבערשטער זאל צונעמען די שכל פון א מענטש אויף איין סעקונדע, פארטיג מיט אלעם, זיין גאנצע הצלחה, פארטיג מיט זיין גאנצע גארנישט, גארנישט געווען פון די גאנצע מעשה, דאס איז עולם הזה. און וואס די עצה אויף דעם? די עצה אויף דעם איז אז דו זאלסט טראכטן גוט אויף די אופן פון פארשטיין דער עבודת השם שבו, דו זאלסט זיך מבטל זיין צום אייבערשטן, זיך מבטל זיין צום אייבערשטן, וועסט וועט דיר אוודאי זיין גוט, ווייל דער אייבערשטער איז טוב און עולם הזה נישט, און דער מענטש וואס געפינט זיך אין עולם הזה האט נישט קיין אנדערע ברירה נאר זיך צו מקשר זיין צו רבונו של עולם, ס'איז זייער פשוט, ס'איז זייער, דאס שטייט אין די תורה, ווען נישט וואס קרומע זאכן קומען און פארדרייען אלעס, ס'איז פשוט אזוי, דאס האט דער אייבערשטער געזאגט, עפן די חומש וועסטו זען אז דער זאך שטייט אין די חומש. ס'איז ס'איז א עבודת השם צו צו לעבן אין דעם מצב א גאנצע צייט, ס'איז א גרויסע ס'איז א גרויסע עבודת השם צו לעבן אין דעם מצב, אבער דאס דאס איז עבודת השם, דאס איז למעשה עבודת השם פון א מענטשן, איך ענדיג צו אבער מיט די לעצטע נקודה, אז דאס איז די שווערקייט אמאל פון מסביר זיין א מענטש וואס איז אינדרויסן פון אמונה און בטחון, די טייטש פון הבוטח בהשם חסד יסובבנו, א מענטש וואס האט אביסעלע טועם געווען דעם אמת'ן מציאות אז ער איז אנטלאפן צום אייבערשטן ס'איז אים געווען גוט, האט נישט קיין שאלות, יא אבער דאס איז געשען און למעשה יענער איז געשטארבן, איך האב נישט, איך האב געהאט בטחון און דאס איז נישט געשען, איך האב געהאט אזוי שטארק בטחון און איך האב נישט געזען דעם חסד יסובבנו. איינער וואס איז אינעווייניג האט נישט די שאלות, ס'איז אים גוט, ס'איז אים זיס, ער שפירט דעם קרבת אלוקים און ער שפירט אזא נאנטקייט צום אייבערשטן, ער האט נישט קיין שום פראבלעם, ער האט אלעמאל פארשטאנען. אז אין אמונה בטחון נישט געבויט אז אויב ער וועט דאס וועט דאס נישט געשען, ער לאמיר זאגן ס'איז געווען חולה בתוך ביתו, רחמנא לצלן ס'איז געווען חולה בתוך ביתו, ער אויב ער האט פארשטאנען אז ער לויפט צום אייבערשטן האט ער פארשטאנען אז ס'מוז נישט זיין 100% אז דער חולה וועט נתרפא ווערן, ער האט געגלייבט דער אייבערשטער איז מיטיב, דער אייבערשטער קען אים ראטעווען, דער דאקטער האט געזאגט איז גארנישט, דער אייבערשטער איז א כל יכול, אבער דאס איז נישט געווען אויסגעדרייט ולכן קען איך נישט נעמען אין מח, איך וויל נישט קענען הערן אזא מין מציאות אז ס'קען זיין אזא זאך. ער האט נישט געלעבט אזוי, ער האט נישט פארקרומט דעם טראכט גוט וועט זיין גוט, ער האט עס נישט פארקרומט אז אויב אזוי מיינט דאס אז איך קען נישט טראכטן ביי מיר אין מח אז ס'דא א צד אז ס'גייט נישט זיין אז די חולה וועט נתרפא ווערן. ניין, ער האט עס נישט אויסגעדרייט אויף אזא סארט אופן. ווייל אויב ער האט עס אויסגעדרייט אויף אזא סארט אופן, איז די טראכט גוט וועט זיין גוט נישט געווען א מצוה. ס'איז נישט געווען קיין מצוה. אפשר איז געקומען די צייט פון דעם מענטש צו גיין. יא, לאמיר פרעגן די אלע מענטשן וואס זיי זאגן אז מען קען טראכטן, פארוואס זאגן זיי נישט אז מען קען טראכטן אז ער וועט לעבן אויף אייביג? נו, וואו זענען זייערע מעשות? וואו זענען זייערע מעשות אויף דעם? ווייל מען קען נישט. ווייל מען קען נישט, דו ביסט נישט באלעבאס דא אויף די וועלט, און דו ווייסט נישט די אלע פלענער פון אייבערשטער אויף די וועלט, און ס'איז דא חשבונות, מען קען נישט, מען איז נישט באלעבאס. איז דער מענטש וואס פארשטייט וואס בטחון איז, וואס אמונה איז, א אינגערמאן קומט מיר און פרעגט מיר, דו זאגסט אז מען דארף גלייבן אז ס'וועט זיין טוב בכלל, און מען זאל נישט טראכטן אז דאס וועט זיין אזוי ווי איך וויל, אבער ס'שטייט פון אפטער רב אז אמונה איז המשכה, ס'שטייט בפירוש אז ס'איז ממשיך אז די זאך זאל געשען. אבער וואס מיינט אמונה? אבער וואס מיינט אמונה? אמונה איז נישט קיין מצוה? אמונה, ער מאכט מיט די הענט, אמונה, אמונה איז א מצוה, דו זאג מיר וואס הייסט אמונה, דארפסט מיר משכנע זיין אז ס'איז א מצוה, אבער אבער ווער נישט רויט אינמיטן, זיי מיר משכנע אז ס'איז א מצוה, און ווען ס'איז א מצוה קען מען רעדן, ווען ס'איז אמונה איז דא המשכה, אבער עס דארף זיין אמונה, ווען א מענטש האט אמונה מיט בטחון באמת איז ער בטל צו די אייבערשטער'ס פלאן, ער איז בטל צו די אייבערשטער'ס פלאן איז חסד יסובבנו, ס'וועט אים זיין גוט, ס'וועט אלעמאל נתקיים ווערן דער והיה אם שמוע, ער וועט נישט קומען פרעגן אז יא, אבער איז דאס איז חסד יסובבנו מיינט נאר אז דאס און למעשה וועט מיר נישט זיין גוט, ער וועט נישט קומען פרעגן אזא סארט שאלה, פארוואס? ווייל אויב איז ער מקיים אביסעלע אמונה אביסעלע בטחון, גייט ער אריין צו די וועלט פון טוב, האט עס שוין טועם געווען, און אז מען איז דאס טועם פארשטייט מען אז ס'איז גוט, ס'איז גוט בזה, ס'איז גוט בבא, ווייל ער האט זיך נישט איינגערעדט אז אז זאכן וועלן גיין פונקט אזוי ווי ער וויל, ער האט פארשטאנען, ער איז געווען אויף דעם אויף דעם מהלך הדברים פון אנקומען צו קרבת אלקים, ער האט געכאפט אז דער זאך וועט מיר העלפן אויף קרבת אלקים, ער האט פארשטאנען אז די זאכן ברענגט מיך נאר אויב אזוי איז דאס גוט, ער האט דערהערט אה, דער מצב וואס איז אונטערגעקומען צו מיר איז פון די זאכן וואס אזוי ארבעט די וועלט, און די וועלט אלע זאכן איז נאר כדי מיר צו העלפן, ער איז געגאנגען מיט דעם. אז איז ער זוכה בטוב, על כל פנים, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זיך נישט טועה זיין, און מען זאל לערנען די הייליגע תורה, און מען זאל זיך מבטל זיין צום אייבערשטן, זיך מבטל צום אייבערשטן, איז מען אוודאי זוכה צום והבטחו בהשם חסד יסובבנו אמן.